sida tumai ta kagachabani to yung ai ngai liti wari shoida ayam balai re bani to la anu hai dana ka kenga na la anu hai dana to masi ai thande ka ta bi ro ru ni akoi mayam sina khaga mana dana su bagi macha chima le ra di photo ne to ai je ata dana maga senior sing amadi punamak tension jaraga kai khumna bo chari esu ngai le jade ai gi modam tang phong dok charabada ai saite sum hajaning basi ai na ngasi sida lepa phangjari ba amadi ngasi miyamna khajik tang orba chu silaiba na sonba ngamnari basi mangda lingsin biriba ai gi yamba amadi leibiriba senior sing ai kaido makhoi miyamna ai si takpi tambiraga koi bai chu leibiri ai bai gi film da su miyama tawkre leibiriba ahal singsina ai bu takpi tambiraga tambiraga ngasi si mafam sida ju lepa ngamjabani miyam ahanga maktada lamsibu pone bisobu aina thang chennai thabanjari aduga ngasi ya thori thoro masida tindiriba ahlaman khwai kuri makujo aina kai kuno chari ai je wang ka hajade aina sohi bilan biya jo ka piwana hajade pajang pakhale ai harau kam harau e kai haidu no ju khangre haini bagi namne ngasi chawgi laiba haiba film asida ai oza ojit hadi mingwena panjara dai ninga panjara ai oza jage ai oza amadi nedam yaima babani na ai busmaina aso cha sam bibuse lakisa sam bibuse ai thaja de aduga manga su samana manga su samana de thaja de ado ai di kasu hajaba nate anobuni ketta khangba nate pra blind sang pugumani aduna ai wazana aibu artist amani adigi kani ektaram le khanbi dabida tek pokba isawu khanbi raga aibu tafidam yu tutparaga ai ju ya jagi